ጥያቄዎች እንሰራለን ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ደግሞ በተለየ መልክ ነው ያዘጋጀውላችሁ በጣም ሰስፔንስ በሚያደርግ መንገድ። ስለዚህ አንድ አይነት ተመሳሳይ በሚሆንበት ሰዓት መሰላቸት ስሜት እንዳይፈጠርባችሁ በሚል ማለት ነው። ስለዚህ ኩዌሽን ኤንድ አንሰርስ ይላል ፓርት 3 ነው የሚለው። ስለዚህ እንግዲህ እያንዳንዷን ነው ዲስክሪፕሽኗን ጭምር ነው የምንነጋገርባት ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው የሚለው a 25 years old female patient was on follow up for major depression disorder at psychiatric clinic ይላል። She has been taking sertraline 50 mg per day for last 1 month ይላል። Few days after taking the medication she came to a community pharmacy with a chief complaint of difficult in falling asleep ነው። ስለዚህ ሴርታሊን የሚባል መድኃኒት እየወሰደች ነበር ነው እንግዲህ እያለን ያለው ማለት ነው። እንግዲህ ከዚህ በኬዟም ደግሞ እንግዲህ ዲፕሬሽን ያለበት ስለዚህ ሴርታሊን ማታ ላይ እየወሰደች ነው። ስለዚህ ይሄን መድኃኒት እየወሰደች እያለች ግን ምንድነው እሱ እንቅልፍ አጣች ነው እያለን ያለ ማለት ነው። ስለዚህ what will be the appropriate intervention for this complaint ስለዚህ እንግዲህ ትልቁ ምክንያት እንቅልፍ ማጣት ነው። ስለዚህ ለዛ ነው አሴ ሶሉሽን ማስቀመጥ የምንችለው አሴ ፋርማሲስት እንደመሆናችን መጠን ማለት። ስለዚህ እሱን ደግሞ እንዴት እናደርጋለን የሚለውን ነገር እንሂድ እስኪ። change the medication ይላል መድኃኒቶቹን መቀየር። B take the medicine intermittently ስለዚህ አልፎ አልፎ መድኃኒቱን መውሰድ። C take the medicine in the morning. D decrease the dose of the medications ይላል። ስለዚህ ከነዚህ ውስጥ እንግዲህ ካሉት ከአንድ እስከ ከኤ አፕ ቱ ዲ ድረስ ያሉት ውስጥ ተመራጭ አንሰር ሊሆን የሚችለው የትኛው ነው ብለን ስናስብ መልሷ ልትሆን የምትችለው የትኛዋ ናት? ሲ ላይ ያለችው ናት ማለት ነው። ቴክ ዘ ሜዲሲን ኢን ዘ ሞርኒንግ ቢኮዝ ፕሮብሌሙ ምንድነው? እሱማ ፎሊንግ ኦፍ ስሊፕ ስለሆነ። ስለዚህ ለምን እሱን ደግሞ እንደመረጥን እስኪ ዲስክሪፕሽን ላይ ደግሞ እናያቸው እስኪ። አንሰራችን ሲ ነው። ስለዚህ ሲ ነው ብለናል። ምን ጊዜ መውሰድ ማለት ነው? ጠዋት ላይ መሰለኝ ዩ ካን ቴክ ይላል ኢት ኤዘር ኢን ዘ ሞርኒንግ ኦር ኢቭኒንግ ስለዚህ ማታን ጠዋትን መውሰድ ይቻላል ሴርታሊን። ስለዚህ በጠዋት ላይ ብቻ አይደለም ዲፔንድ ልንሆን የምንችለው ማለት ነው። ዲፔንዲንግ ኦን ዩር ላይፍ ስታይል ኤንድ ኤኒ ሳይድ ኢፌክት ዩ ኤክስፔሪንስ ይላል። ፎር ኤግዛምፕል ኢፍ ሴርታሊን ሜክ ዩ ድሮዚ ቴኪንግ አት ናይት ሜይ ቢ ዩር ቤስት ቾይስ ይላል። ስለዚህ ማታ ላይ ብንወስደው በጣም ተመራጭ ነው ሴርታሊን። It is important that you establish a set time to take this medication every day and follow that schedule. The best option ይላል። የልብ በሉ ማታ በስትን ብንወስደው አሪፍ ነው። ግን አንዳንድ እንግዲህ ሳይድ ኢፌክት ይኸው እዚህ ጋር የሚለውን ሳይድ ኢፌክት ኤክስፒሪየንስ ካለው ስለዚህ ዘ ቤስት የምትለው ነው እዚህ ጋር በሁለት እንትን ያልኩባ ያከበብኳትን በምስሉ ላይ ቤስት ኦፕሽን ኢዝ ሞርኒንግ ቢኮዝ ኦፍ ኢንሶምኒያ ስለሚያመጣ ሳይድ ኢፌክቱ ጠዋት ላይ ብንወስደው it is caused to have insomnia. This is highly reported side effect. I have to hear of sedation as much ይላል። ስለዚህ ሴዴት የማድረግ አቅም ስለሌለው ስለዛ ስለነገር ሴርታሊን ሴዴት ያደርጋል ብለን ስላልሰማን እስካሁን ድረስ ጥሩ ኦፕሽን ሊሆንልን የሚችለው ጠዋት ላይ ብንወስደው ነው ማለት ነው። Next questions. The 75 years old woman came to ambulatory clinic for follow-up. She is taking now cardiac patient for the last 10 years and she is taking digoxin. She is taking digoxin 0.5 mg per daily in April 10 mg 2 weeks back. She has been diagnosed with major depression disorder. ስለዚህ አሁንም ያለ ነው ዲፕሬሽን ላይ ነው። በነገራችን ላይ ስለ ዲፕሬሽን ከፈለግን እያንዳንዷን ነገር በደንብ እንዲያብራራልን ከፈለግን በባለፈው በሰራነው ቲዩቶሪያል ላይ በደንብ ማግኘት እንችላለን። ለዛ መልስ እናገኛለን። ስለዚህ what will be the best drug intervention for treatment of major disorder depression in this situation ይላል። A sertraline, B selegiline, C imipramine, D bupropion። ስለዚህ የትኛው ነው ቤስት ፕሪፈረብል ሊሆን የሚችለው? ልብ በሉ በአንድ በኩል ዲፕሬሽን አለበት፣ በአንድ በኩል ደግሞ ካርዲያክ ናውን የሆነ ኬዝ አለበት። ስለዚህ ለሁለቱ ሴቨስቲ የሆነ መድኃኒት የትኛው ነው ለሚለው እንግዲህ እስኪ ተከተከተክ በቀጣይ ምስል ላይ ነው። አንሰር ኢስ ኤ ይላል። አንሰር ማናት እሷ ማለት ነው? ሴርታሊን selective serotonin reuptake inhibitor description ለምን እንደመረጥ ሲታሎፕራም escitalopram fluoxetine fluvoxamine sertraline paroxetine it is as the first line antidepressant agent
in most cases because of their more acceptable safety profile and a wider margin of non-toxic level compared with other antidepressant classes. Cardiovascular adverse events are usually mild or unlikely to occur with selective serotonin reuptake inhibitor at therapeutic doses. Nevertheless, orthostatic hypotension, mild bradycardia, and conduction abnormalities such QT interval prolongation have been reported and selective serotonin reuptake ላይ እነዚህ ብራዲካርዲያ ማይልድ ብራዲካርዲያዎች ሪፖርት ይደረጋሉ። ኮንዳክሽን አብኖርማሊቲ ይኖራል። ኦርቶስታቲክ ሃይፖቴንሽኖች ይከሰታሉ። ግን ሬር ነው። ሪላቲቭሊ ስናያቸው ግን ሬር ነው። ስለዚህ ሞር ግን አክሰፕተብል ሴቪቲ ፕሮፋይል ተብሎ ነን ቶክሲክ ሌቭል የካርዲያክ ላይ ከማምጣት አንጻር ግን ሰሌክቲቭ ሴሮቶኒን ሪአፕቴክ ኢንሂቢተሮች ተመራጭነት አላቸው ማለት ነው። እሺ በቀጣይ ደግሞ እንግዲህ ስናይ 12 years old female epileptic patient came to ambulatory clinic for routine checkup. She has been taking phenytoin ይላል። ልብ በሉ እዚህ ጋር she has been taking phenytoin 100 mg PID and valproate 200 mg PID, especially valproate እና phenytoin ነው. At last 7 years, the epilepsy is adequately controlled and she has not encountered any seizure attack for 5 years ይላል። ስለዚህ ኮንትሮል ሆናል ማን ሹጀሩ ማለት ነው። The attending physician evaluating her to stop the medication. What is the most appropriate way of stopping her medication ይላል። A. Stop both medication on the current follow-up አይሆንም። B. Tapering and then stopping both medication at the same time አይቻልም። C. Tapering one medication first then ይሄ ነው ተመራጭ ሊሆን የሚችለው። ስለዚህ መልሳችን ሊሆን የሚችለው ይሄ ነው። ስለዚህ ግን እስኪ እንየው እስኪ ምንድነው የሚለው መልሱ ምን ሊሆን ይችላል? አንሰር ኢዝ ሲ። ስለዚህ ትክክል የተናገር ነው። ለምን ለሚለው እንግዲህ ለምን ሲመረጥ ብለን ስናስብ ደግሞ if the patient has on the medication for long time and the goal is to stop medication, the dose should be decreased once weeks over few weeks before finally stopping ይላል። ስለዚህ ማለት ምን ማለት ነው? መጀመሪያ እንግዲህ ከሆነ ግን ፈርስት አንደኛውን ቀስ ብለን አቆመን ከዛ ቀጥለን እንደምናቆመው እንጂ ሁለቱንም አንድ ላይ ማቆም አንችልም። ምክንያቱም የመጨመር አቅም ስላለው ማለት ነው። ስለዚህ እሺ ደግሞ በቀጣይ እንግዲህ ስናይ 28 years old woman diagnosed with juvenile myoclonic epilepsy at her age of 1. She's come to the pharmacist to consult regarding the effect of medicine she has been taking. She is taking valproate 20 mg and her epilepsy has been well controlled. What would be the appropriate recommendation for this patient? A. To add lamotrigine to her regimen. B. To decrease the dose of sodium valproate. C. To change sodium valproate to lamotrigine. D. To withhold sodium valproate during a pregnancy ይላል። ስለዚህ የትኛው ነው ለዚህ ሊሆን የሚችለው መልስ የሚለውን ደግሞ እስኪ ማን እንደሆነ እንየው እስኪ። ስለዚህ አንሰራችን ማን ይላል? ቢ ይላል። It is possible to consider stopping anti-epileptic medication if the patient has been fit free for 2 years or more. In adults with epilepsy who have been free of seizure for 2 years, then about 60% will have no further seizure with medication is withdrawn ይላል። ይህን ነው የሚሆነው ማለት ነው። ከዛ ቀጥሎ ደግሞ a 25 years old woman was diagnosed with migraine type headache 2 years back. Has been taking sumatriptan 100 mg daily, paracetamol 1000 mg as needed, and ibuprofen 400 mg TID on different occasion. However, she has experienced frequent, prolonged, and bothersome aura before full-blown headache, which affect her daily activities. As a result, a physician decided to start prophylactic therapy. What is the most appropriate medication to be used in this case? A. Naproxen. Naproxen በነገራችን ላይ ለየት የሚያደርጋት if አንድ ሰው ኦስቲዮአርትራይተስ እና ፕላስ ሃይፐርቴንሲቭ ላለበት ሴቨስት ድረግ ናት። አሚትሪፕቲሊን፣ አቴኒሎል፣ አስፕሪን እነዚህ አይሆኑም። አቴኒሎል የመሆን አቅሙ ዝቅተኛ ነው። ምክንያቱም ሚግሬንን ትሪት ለማድረግ ኢት ሹድ ቢ ምን መሆን አለበት?
ብለድ ብሬን ባሪየሩን ክሮስ ማድረግ አለበት። አቴኒሎል ደግሞ እንደዚህ አይነት እንትን አክሽን የለውም በብዛት ከቤታ ብሎከሮች ስፔሻሊ ነን ሰሌክቲቮች ውስጥ በጣም ኮመን ተብሎ የሚታሰበው ፕሮፕራኖሎል ነው። ትንሽ ተመራጭነት ፕሮፕራኖሎል ለፕሮፍላክሲስ ትሪትመንት እንጠቀማለን ሚግሬን ላለበት ሰው። አስፕሪን የመሆን አቅሙ ዝቅተኛ ነው፣ አይሆንም። ስለዚህ መልሳችን ልትሆን የምትችለው ቢ ላይ ያለች ነው። ግን እስኪ ቀጥሎ ያለው ላይ ብናየው ይሻላል። መልሱ ማን ነው የሚለውን እኔ እስኪ አንሰር ኢስ ቢ ዘ ፈርስት ላይን ቴራፒ ፎር ሚግሬን ፕሮፍላክሲን አዳልት ኢንክሉድ ፕሮፕራኖሎል። ልብ በለው ፕሮፕራኖሎል አቴኒሎል አይደል እዚህ ጋር ቲሞሎል አሚትሪፕቲሊን ዴቫልፕሮክሲን ሶዲየም ቫልቮሬት እና ታሞፕሪሜት ሶ አንሰር ኢስ አሚትሪፕቲሊን ይላል። ስለዚህ ለመልሳችን ሊሆን የሚችለው ማን ነው? አሚትሪፕቲሊን ነው ማለት በዚህ መሰረት። እሺ በቀጣይ ደግሞ a 10 years old boy has been taking anti-epileptic medication for treatment of generalized tonic clonic seizure that he had developed a year ago. After starting anti-epileptic medication, he experienced moderate gingival moderate gingival hyperplasia resulting in poor oral hygiene and halitosis ነው። which anti-epileptic medication was responsible for gingival hyperplasia? ስለዚህ ለሃይፐርፕላጂያ ጂንጂቫል ሪስፖንሲብል የሆነ መድኃኒት ከዚህ ውስጥ የትኛው ነው? ካርፓሜዛፒን አይደለም፣ ፌኖባርቢቶንም አይደለም፣ ላሞትሪጂንም አይደለም። ስለዚህ መልሳችን ዲ ነው ሊሆን የሚችለው። ግን እዚህ ቀጥሎ ያለው መልሳችን ማን እንደሚል መልሱ ማን ነው? ዲ ነው የሚለው። ግን ጂንጂቫል ሃይፐርፕላጂያ ማምጣት የሚችሉ መድኃኒቶችን እነማን እንደሆኑ በዚህም እናያለን። ድረግ ኢንዲውስ ጂንጂቫል hyperplasia overgrowth is side effect associated primarily with three type of drugs ይላል። ስለዚህ በስሪ ታይፕ ነው የምንከፍላቸው። የመጀመሪያ አንቲ ኮንቨርሰንት ብለን የምንጠራው ስፔሻሊ ፌንቶይን ብለን የምንጠራው፣ በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ ኢሚኖሰፕረሰንት ብለን የምንጠራቸው እነ ሳይክሎስፖሪን ኤ ብለን የምንጠራው ጂንጂቫል ሃይፐርፕላጂያ ያመጣብናል። በሶስተኛ ደረጃ ደግሞ ቫሪስ ካልሲየም ቻናል ብሎከር ስፔሻሊ ኒፊዲፒን፣ ቬራፓሚል፣ ዴልቲያዝም። ስለዚህ ነን ሰሌክቲቭ ዳይሃይድሮፔሪዲን የሚሆነው ነን ዳይሃይድሮፔሪዲንም ይሁን ዳይሃይድሮፔሪዲንም እነዚህ ሁለቱም ምን የማምጣት አቅም አላት? ጂንጂቫል ሃይፐርፕላጂያ በማምጣት ይታወቃሉ ማለት። ስለዚህ ካለው ጥያቄ አንጻር ግን መልስ ሊሆን የሚችለው ሰውየውም ህፃን ነው፣ በዚህ ላይ ለፌንቶይን ነው ሊሆን የሚችለው ማለት ነው። ኩዌሽን እናንሰርሽ 55 years old 55 ኪሎግራም ቦዲ ማክስ ኢንዴክስ። ልብ በሉ እዚህ ጋር በጣም ትኩረት ያስፈልጋል። ቦዲ ማክስ ኢንዴክሳችን 22 ነው። ማን ዊዝ history of type 2 diabetic mellitus come to hospital. His behavior major x significant for smoking is present. Chief complaint is right upper thigh pain while walking around the block. The pain has gradually increased during the past 12 months but only recently has become intolerable. The pain is relieved within minute after the stopped walking. The attending physician suspecting peripheral arterial disease. pertinent laboratory value total cholesterol 180, LDL 180, HDL 44፣ ፋስቲንግ ግሉኮስ 190 ማለት። ስለዚህ ምንድነው ቦዲ ማክስ ኢንዴክሱ ችግር የለበትም። እነዚህ የኮሌስትሮል መጠኖችም ብዙም ሲግኒፊካንት የሆነ ለውጥ የለባቸውም። ስለዚህ እነዚህ ላይ ሪስክ ሊሆን አይችልም። ግን ዲኤሙ ሪስክ ሊሆን ይችላል፣ ምክንያቱም ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን ስላለው እዚህ ጋር 190 ስለሆነ ማለት ፋስቲንግ ነው። በዚህ ላይ ደግሞ what are the most related risk factor for peripheral arterial disease in this patient? A smoking and type 2 diabetes, B type 2 diabetes and overweight አይስባልም። ታይፕ 2 ዳያቤቲስ ኤንድ ሃይፐርሊፒዴሚያ፣ ስሞኪንግ ኤንድ ሃይፐርሊፒዴሚያ። ስለዚህ ልትሆን የምትችለው እችኛዋ ናት። ስሞኪንግ እና ታይፕ 2 ዳያቤቲክ ሜሊተስ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን አላቸው። ለማን? ለፔሪፌሪያል አርተሪያል ዲሲስ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የመጫወት አቅም አላቸው። አንሰራችን ፋክተር ዛት ኢንክሪዝ ሪስክ ኦፍ ዴቨሎፒንግ ፔሪፌሪያል አርተሪያል ዲሲስ ኢንክሉድስ፣ ልብ በሉ ኢንክሉድ ማን ነው የሚለው ስሞኪንግ ፋክተር ናቸው፣ ዳያቤቲስ ፋክተር ነው፣ ኦቤሲቲ ፋክተር ነው። ግን የሰውየው ኦቤሲቲ ደግሞ ፋክተር አላደረገም። እዛ ጋር 22 ቦዲ ማክስ። ስለዚህ ቦዲ ማክስ ኢንዴክሱ ከስንት ሲበልጥ ማለት ነው? ከ30 በሚበልጥበት ሰዓት ነው። ሃይ ብለድ ፕሬሸር እሱም ብዙም የለውም። ሃይ ኮሌስትሮል መጠኑ ብዙም እንትን አላለም። እድሜ እንደገና ስፔሻሊ አፍተር ሪቺንግ 50 ይርስ ከሆነ በኋላ ለእንደዚህ ሰስተብሰብል የመሆን አቅም አለው። እንደገና ደግሞ ፋሚሊ ሂስትሪም ለፔሪፌሪያል አርተሪያል ዲሲስ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን አለ። ሄርት ዲስም ኦር ስትሮክም። ስለዚህ ካለው ጥያቄ አንጻር ግን ሊሆንልን የሚችለው የትኞቹ ናቸው ማለት ነው? እዚህ ጋር እንግዲህ እንደምናየው ዳያቤቲክ ሜሊተስ እና
ስሞኪንግ ነው። ለዚህም ነው አንሰራችን ኤ ያለው ማለት ነው። ከዛ ኩዌሽን the answer 74 years old man with complaint of cardiac clinic on physical examination pulmonary and peripheral edema weakness and dizziness come to the outpatient there is elevated jugular vein ይላል jugular vein pulmonary and peripheral edema what is the most likely cause of elevated jugular vein ለjugular vein elevated የመሆኑ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የተጫወተ የትኛው ነው? A increase afterload, B increase preload, C increase contractility, D increase peripheral resistance ከሁሉም ግን እቺኛው አላት እንትመጥለው ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የመጫወት አቅም ያለው ስለዚህ እስኪ መልሱ ማን እንደሆነ እንዴ The answer one is A ስለዚህ ትክክል ነን ለምን A ለሆነ ለሚለው እንግዲህ afterload is pressure against which cert must work to eject blood during systole ይላል The lower the afterload, the more blood the heart will eject with each contraction. Like contractility change in afterload will rise or lower the Starling curve letting stroke volume index. Does increases afterload increase blood pressure? Blood ደግሞ ስንጠይቅ ታዲያ afterloadችን ከጨመረ blood pressureችን ይጨምራል ወይ ለሚለው Increasing afterload not only reduce stroke volume, but it also increase left ventricular in diastolic pressure ማለት ነው. That is increased preload. ስለዚህ preloadን ምን ያደርግብናል ማለት ነው ይጨምርባል. This can be illustrated by seeing how ventricular volume change in response to decreased arterial pressure over several heartbeats ይላል. እዛ ቀጥሎ 64 years old woman with history of non-ischemic cardiomyopathy come to an emergency department for shortness of breath. Physical examination confirmed finding associated with acute decompensated heart failure. Her extremity are warm and the blood pressure 110 per mercury with heart rate of 75 beats per minute. Her laboratory study returned with sodium of 128 milli equivalent. Creatinine 2.5. Creatinine ደግሞ ስንት ናት? 2.5 ናት. Which is increased from the prior to 1.5 ከበፊቱ ጨምሯል. Chest X-ray show diffuse alveolar filling pattern consistent with pulmonary edema አለበት ማለት ነው. What is the most appropriate drug therapy for this patient? A. Administer digoxin አይደለም. Administer furosemide, initiate metoprolol, start dopamine. ስለዚህ የመሆን አቅም ያለው ፖልሞናሪ ስለሆነ B ነው መልሱ እንግዲህ እስኪ ነው answer is B. The treatment of pulmonary edema largely depend on its cause and severity ነው ስለዚህ most case of cardiac pulmonary edema are treated by using diuretics ማለት ነው ስለዚህ በዳይሬቲክሶች ነው በብዛት ትሪት የምናደርገው along with other medication for heart failure in some situation appropriate treatment can be achieved as outpatient by taking oral medication especially oral antidiabetic oral ድረጎች ነው በብዛት ልንጠቀም እንችላለን outpatient ከሆነ ግን ዳይሬቲኮች ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የመጫወት አቅም አላቸው ለማን ለፖልሞናሪ ኤዴማ ለፖልሞናሪ ኤዴማ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወቱ ዳይሬቲክ ስለሆኑ ማለት ነው A 38 years old male patient with chronic kidney disease CKD for the past 6 months. Visit hospital currently. The PP of patient is 155 per 95 mercury. The clinician wanted to start antihypertensive medication that has been shown to slow progression of CKD. ስለዚህ CKD plus hypertensive ላለበት ሰው more effective ሊሆን የሚችለው መድኃኒት የትኛው ነው? በቃ አጠር ስናደርግ which drug is most appropriate to be initiated this patient? amlodipine, enalapril, hydrochlorothiazide, metoprolol. እንግዲህ ይሄ ሲኬዲም አይናላፕሪል የሆነ አቅም አለው ሪላቲቭሊ ግን እነዚህ አኪዩት ብለን የምንጠራው አለ ክሮኒክ ብለን የምንጠራው ለክሮኒክ ግን ሞር ፕሪፈረብል ተብሎ የሚታሰበው አሚሎዲፒኖች ናቸው ማለት ነው ስለዚህ answer is A ይላል answer እንግዲህ አሚሎዲፒን which is antihypertensive is safe in kidney disease both dihydropyridine and non-dihydropyridine calcium channel blocker are useful in the management of hypertension in CKD ማለት ነው Dihydropyridine calcium such as amlodipine can be used as a first-line therapy in non-proteinic CKD, either alone or combination. ስለዚህ ሞር የምንጠቀማቸው የቶቹና amlodipine በተለይ dihydropyridine ብለን የምንጠራቸው ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ አጠቃላይ
ጥያቄዎቹ እነዚህ ይመስላሉ፣ መልሶቻቸው እነዚህ ይመስላሉ። ስለዚህ እስከነ ዲስክሪፕሽናቸው ለምን እያንዳንዷን ጥያቄ ስንሰራ ኤ አል ለምን ቢ አል የሚለውን ነገር ለማሳያ እንዲሆነን በዚህ መልኩ አዘጋጅቼላችኋለሁ። ምክንያቱም እስከዛሬ ድረስ ለምሳሌ ኤ ነው ቢ ነው እያልን ስላልፍ ነበረ። ምክንያታችን ምንድነው ለሚለው ብዙዎቻችንም እየጠየቃችሁ ስለሆነ በኮሜንት ዳይሬክትም እየገባችሁ ለምን ኤ ሊሆን ይችላል ወይም ቢ ለምን ሊሆን ይችላል ሪላቲቭሊ ሌሎቹ ሊሆን አይችሉም ምናምን የሚለው ነገር ስላነሳችሁ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። እንግዲህ ጥያቄው እና መልሱ በዚህ አጠናቀናል። ሌላ አንድ የምትቀረናለች፣ እሷን ደግሞ ከሚቀጥለው ቲዩቶሪያችን ላይ መቀጠል እንችላለን። ሀሳብ ኮሜንት ካላችሁ ሼር አድርጉኝ፣ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ። ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ፣ በየጊዜው ኢንፎርሜሽን እንዲደርሳችሁ አዲስ ለሆናችሁ ማለት ነው። እናመሰግናለን ስለተከታተላችሁ።